Við sitjum tveir sem getur verið í góðu formi en höfum ekki agan í það. Ég sækju innblástur hjá gesti þáttarins og einnig á King Svavar í fitnessport sem er þess að CBD olíu svo ég ná að sofna, vá hydrate svo ég geti vaknað og prótins og vöðunni stækka. Og ég tala nú ekki helvitis kaldakari sem á þriðju hæði blokkariðbúinu minni. Þunglindis lif á 10 mínútum í kaldakarinu. En gestu þáttarins er framtíðin sjálf Úlfhildur Arna. Velkomin. Takk alveg fyrir. Hvernig ertu? Ég bara mjög góð. En það ekki? Veistu hver King Svavar í fitnessport er? Nei. Veistu hvað fitnessport er? Nei, ok. Það með þetta vatnina, þú mátt áður þú vilt. Já, þetta er protein. Og þetta er hvað steinarnir á með því, sko. Og svo er, sko, ég ætla bara að byrja á þessu, að því við erum mikið fyrir þig. Ok. Veistu hvað water clouds er? Water clouds? Já, þeir eru með svona hárvörur. Já, og ég kíkti til þeirra og ég sagði að Úlfhildur var að mæti settið. Þessu, já, alveg er geit að mæta. Summið á hárið og svo hold my the dude hairstyle hairvex og hoppið á lagur. Nú létum við fá póka. Ok, geggja. Hún er eftir að dýrka þetta. Þannig hérna er gjöf frá Water Clouds. Vá. Wow. Sem er beint fyrir hárið þitt. Og þeir, þetta sko, görin er svona hárkvíslari, sko. Oh my god. Já, og hann sér hár og hann veit hvað að vera úr það. Ég er ekki að jóka, sko. Já. Ég er líka með. Já, bara, já. Ég er bara, bara hafa summa á hárið. Það bara, já, ég veit hvað það er hérna. Ég veit það. Það er gjöfin sem við gefum fram, hann. Vá, er það að jóka? Nei, við góðu ekstra lengt, sko. Mikið lýðir. Já, ekki, já. Bara Press. Bara geggjum. Já. Veistu hverju við vorum ára komst ykkur að því að? Já, ég var búin að sjá okkur á TikTok, sjá okkur fyrst þar og bara fólaði ykkur Instagram og fylgjast smá með þessu. Já, búin að hafa eitthvað gaman að því að bara rugglaði kannski. Já, ógislega fyndi alveg, þú veist, steikt en bara gaman, sko. Það er hún á að til að gera hluti steikta, sko. Men ég reyni svona að vera með svona gáunar þetta. Já, við rákumst einmitt á prófæliðin, bara sáum bara fullt einhverjum titlum og fórum að þess að tjekka á þér, sko. Já, við þurftum að fá því einhvern. Mér fannst það ógst að fyndi, ég fekk frá okkur á Instagram. Já, bara, já, ok. Já, svo fórum að fá mig. Já, svo fórum við bara að googla bara sæli, það er bara titlar, þetta er titlar og met og kjæfti og þú ert hvað gömul. Ég er 18 ára. 18 ára? Nýjörðin 18. Já, ég man sko... Ég 18 ára, ég var að hvað falla í fjölbraut í annarskiptir Ég var að byrja á félóbótum sko Þannig að það leit ekki vel út 40 kíló í yfirvikt Já. Og en þú varst reyndar á æfingu gær Já Hvernig æfingu varstu á? Ég var hérna rafíþrótt æfingu Já, hann var í counterstrike æfingu okay. En ég fer í vörglas eftir, ég ætla að byrja aftur að lifta okay. Já, sækir innblástur í gest þáttarins Þannig Hvernig er þetta búið að vera hjá þér, þú veist, byrjar hvað, hvernig byrjar eins og að æfa? Nú ertu bara búin að vera frá, hvað fullu í hvað mörg ár? 6 ár, núna. 6 ár? Já. Það er hvað, hvað byrjar 12 ára þá? Já, ég var í 5 leikum frá að ég var bara pínlítil og svo meittist ég og missi áhugan og hætti 2017 og fór þá yfir í CrossFit sem mamma og pabbi voru búin að vera í síðan bara 2009. Bara. Og fór að æfa CrossFit og... Ólympíska lyftingar sem ég í núna er hluti af CrossFit. Þannig að ég lærði Óli bara leið að ég byrjaði CrossFit og fór aðeins að keppa í Óli og líka CrossFit. Er þetta kallað svona sleng, Óli? Já, við kallum þetta Óli. Þetta er ólympíska lyftingar. Þetta er Óli. Það er töff, ég spyrir nú að þetta. Já. Og hérna, já, og svo held 2001 eða Tvö, þá hætti ég CrossFit og fór bara að fókusa Óli, það bara hendaði mér betur og mér varst það skemmtilega. Og varstu búin að vera eitthvað að keppa í CrossFit? Eða... Já, ég kefti á, búin að keppa á Íslandsmeistaramóti, tvisvar og svo er líka hérna svona open, þú veist, sem er allir taka þátt í, sem er svona undankeppni fyrir heimsleikana. Já. Tók þátt í Open og online qualifier til að reyna að komast að games en það gekk ekki nei. Er það ekki svolítið erfitt líka? Jú, það er mjög erfitt já. Og líka svona þegar ég átti þegar ég var í svona átti mest sensa að komast á games þá var kvötta niður í 10 þess að það voru alltaf 20 úlingar sem komust okay. Það var kvötta niður í 10 þannig að það var alveg mikið svekk og það var eitthvað súrt, sko. Líður ekkit eins og sérst að missa því að fara á leikana eftir þú fórst bara yfir í olympískar? Nei, ég einhvern veginn, ég hafði ekki metnaðin sem þurfti til þess að þú þurfti að setja inn svo ótrúlega mikla vinnu í CrossFit og einhvern veginn hafði ekki metnaðin í það en ég
ég hafði þinn áhugan og allt þetta fyrir, þú veist, Óli. Já. Þannig ég vildi frekar hætta í CrossFit og fókusa bara Óli. Mm-hmm. Það er einhvern veginn, ef þú ætlar að keppa í Óli, þá er ekkit sniðið að vera líka í CrossFit. Nei. Að vera alltaf að taka kardi á þannig, það er best að vera þá bara í Óli að fókusa á tækni og styrk. Já. Allan daginn. Veitir, Óli, er það þá, hvaða æfingar eru það? Snara. Jú, það er snörun og jafnending eða snats og clean jerk. Veitir, snats, það er þegar þú veitna, hendi stöngin upp á þau? Nei, það er hitt, já. Já, það orðum við mjög svona vítt grip já. Og tekur stöngina upp í einni hreyfingu. Já, en þú gerir tveim hreyfingum? Það er clean jerk. Það er clean jerk? Já, ég er svona clean jerk kall, sko. Já, já. Já. Ég finn það bara. Það bara. Veitir, snara, þá ferðu svona niður í front, sko, líku. Já, þú veist, þá ferðu, Þú tekur stöngina upp fyrir haus og þá niður í hnébi á sama tíma. Já, shit. Það er rosa, hvað hefur þið tekið mest í því? Ég á 87 kíló í snörun. Shit, það er rosalegt. Það er bara ég. Ég er 88. Það er rosalegt. Það er rosalegt. Er hérna öll fjölskyldan í íþróttum þá? Já, mamma og pabbi byrjuði í CrossFit og svo fóruði einhvern veginn svona mamma fór meira út í Óli og pappi er ennþá að hreyfa sig en hann er meira bara svona að þjálfa er með fólki styrtar og þreik þjálfun og svo leiðis hann að þjálfa Gunnar Nelson og alls konar svona okay. Flott íþróttafólk já. Sem er ógæslega gaman já, okay. Og já, og litlist í mínu fimmleikum við erum bara alls svona öll íþróttafólk já. Já. Okay. Já, það er rosaleg, þjálfa Gunnar Nelson já Þannig að þú fer alveg program frá honum og hvað líka? Já, pabbi er líka þjálfa mig. Já, er hann þá, hvað, olympísku lyftingarþjálfari eða er hann sko, crossfit eða? Já, hann er svona styrtar og þreikþjálfari. Já. En hann er búin með fullt af Óli námskeiðum og búin að vera crossfit þjálfari í ekki hversu lengi. Jaha. Og já, pabbi okay. Bara, hann er snillingur. Hann er Unnar Helgason. Já, ég er nú einhvað að heyrta það í þessum crossfit heimi, sko. Já, já, ég geti vel verið. Já. Hefur oft heyrt tala eins og stelpur svona það er haldið að fara bara nokkra æfingar já. Þá verða þær alltaf massaðar eitthvað. Já. Og ég svo oft heyrt þetta. Þú veist stelpur sem að mæta ræktina og taka bara kardíó og taka eitthvað svona létt, þú veist, að það þorir ekki að lyfta þungt, mm-hmm. Það haldið að verði bara risavaxnar eins og karlmenn, skilur. Það er ekki það að gerast. Nei. Þú veist, þarf ekki að vera með bleiku lóðin bara. Nei, nákvæmlega. Refsa 200 bara. Já. Nei, flestar sem verða eitthvað massar það er bara þvílík vinna og tekur langan tíma emitt, það er svolítið þannig sko. Hvernig er þessu, þú veist og byrjar þarna í fimmleikum, crossfit, mm-hmm. Olympískum og hvernig, þú veist, hvernig er dagurinn hjá þér, hvernig æfuru það æfuru einu svona dag eða... já, ég æfuru ekki minna en fólk heldur, sko, ég æfuru 5 sinnum í viku mm-hmm. Og ég hef prófað að taka doppelsessjón, taka 2 sessjón á dag já. Og það var bara alltaf mikið fyrir mig. Mm-hmm. Vistu, það var ekki að hjálpa mér að komast áfram, skilur. Þannig ég núna held mig við bara, þú veist, 2 tíma sessjón, kannski 5 sinnum viku. Mm-hmm. Og vistu, núna sumrin þá fer ég bara að æfa, þú veist, þegar mér hendar. Mm-hmm. Og svo fer ég bara ekki eitthvað annað. Já, já, já. En þegar skólin er, þá, þú veist, alltaf fer ég í skólan og svo fyrir á æfingu eftir skóla og, já, og heima að læra, skilja það svolítið pakka þetta, er ekkert mikið meira. Hvað er það að læra? Ég er bara í framhaldsskóla, ég er á 3. ári í menntaskóla. 3. ári? Yes. Ok, nice. Það er nóg að gera. Já. 3. ári? Já, síðasta árinni. Það er búið að koma inn í 3 ár núna. Já, hann komst ekkert mjög langt áfram. Hana. Nei, nei. Ég er stjóms að 7 annir, sko. Já. 7 annir, 6 einingar, þá enginn. Já, við erum með, sko, ég er í FG og við erum í 3 annarkerfi. Já, okay. Já, okay. Ef þú klarar þetta 3 árum. Já, ok, svo máttu ekki falli í neinu þó. Nei, nei. Ég hef ekki falli í neinu sem betur fer. Okay. Mamma hélt það líka með mig, sko. Ég hafði ekki fallið í neinu, sko. Svona feikað enganir og... Já. Sko. En æfir þá bara þessar 2 æfingar, þú verðust að lifta það. Þú veist, gerir eitthvað annað aukalega... Já, sko, þú veist, ein æfing getur til þess verið bara, þú veist, byrja að taka snats og svo tek ég kannski beygjur... Og svo tekið kannski eitthvað svona efri líkama, eitthvað svona accessories, þú veist svona litlar æfingar. En svo, já, þú veist, ég gerir mikið að beygjum og réttstöðlifti og öllu svona sem að, þú veist, clean og jerk er samansett af réttstöðlifti og toginu og hnébeginu og svo split jerkinu. Þú veist, þetta er samansett af mörgum, maður þarf að æfa öll atriðin, þú veist,
það gengur ekki alveg að mæta bara æfingu, taka nokkuð snáðstaklinsjörk og kalla það gott. Og búið. Ég sé þess æfingar, ég skil ekki hvernig þú veist, það er að henda eitthvað svona upp á því, hvernig þið dettið ekki, svona, veist, ég er bara svona... Ég veit það, nei, þetta er rosa mikið tækni, sko, og við erum líka, þú veist, að detta aftur baka okkur svona svoleiðis, við erum í skóm sem eru með hæli, þannig að þegar þú ert niður í hnébeini, þá ertu með miklu betra jafnvægi. Já, ok. Og svo snýst það líka bara styrk, skilur, við erum með góðan kor og liðleika og allt þetta. Já, svona allt sem ég er ekki með. Já, þannig hnébeian og réttstaðan, þeir hjálpaðir að vera betri í... Já. Já, þetta helst allt í hendur. Mm-hmm. En að hver er svona áhugamálin? Áhugamálin? Já, fyrir utan, þú veist, þetta er hreyfing og þetta ólí og með því, sko. Já. En hvað er svona fyrir utan það? Sko, mér finnst ótrúlega gaman að þjálfa. Mhm. Ertu að þjálfa? Ég er að þjálfa, já. Okay. Er nýr í CrossFit Reykjavík og er líklegast að byrja í Mjölni að þjálfa þar. Bara þau eru að byrja með CrossFit þar. Og svo bara, já, mér stókslega gaman að vera með vinum mínum og ég ger alveg margt annað fyrir utan það að æfa. Sko. Já, ég skil. Joe Rogan og... Já, hlusta á Joe Rogan. Tíma podcast og það. Ég sá þú bjóst svíð. Já, rétt sér. Ég fluttum til Svíþjóðar 2020 og fluttum heim núna í ágúst í fyrra. Okay. Hvernig var það? Það var upplifun. Æ, ég kannti eitthvað í sænsku. Já, ég kann bara reybrandi sænsku. Aha. Já, ég snakka þetta svænska. Já, prata svænska, já. Algjörlega. Já, geðvitt. Já, þú ert hvað, yngsta íslensku konan til að ná 100 kíló? Já, ég náði því út í Svíþjóð. Já. Hvernig það var, gerist það? Það var geggjað, sko, ég... Þetta var búið að vera markmið hjá mér frekar lengi og alltaf svona búin að vera, þú veist, að horfa á þessi 100 kíló og við langaði að ná þeim, langaði að vera yngst. Og svo var ég á, hérna, ég var að keppa á bara svona eins og Íslandsmótinu með Svíþjóð, hvað er það? Bara Svíþjóð... Já, Svíþjóð... Svíþjóð meistaramót. Já, var að keppa því. Já, bara svenska meistaramóti. Svenska meistaramóti, og æfingar var bara búin að ganga mjög vel og, og ég bara ákvað skella mér í þetta og þú veist, ég reyndi, maður fær þrjár lyftur. Fyrst tók, ég man ekki hvað ég tók í fyrstu lyftu, en ég reyndi við 100 í annari lyftu og ég náði því ekki, en ég var frekar nála því og ég svona vissi hvað ég þurfti bara að tvíka að laga til þess að ná þessu. Náði því þriði lyftinni og... 100 kíló í hverju þá? Í jafnhendingu, þannig clean jerk. Já, og yfir haus. Já. Það er rosalegt það. Þannig að... Það er enda sturlað. Já, það er, ég held að sé bara svona eitt mest impressive sem ég gert. Já, það er svakum. Það verið 16 ára eða eitthvað að ég gerði það. Já, vá. Það er rosalegt. Hvað hugsaðu þess að þú ert búin að feila á annar lyftu og þú ert að fara að taka þriðu? Já. Hvað fyrir gegnum hausinu þær? Það er bara ekki fokus upp. Svona svaga són þegar ég er að keppa verð ógislega ákveðin og þú veist eins og bara við fólki í kringum ég get orðið alveg svolítið kvössins, ég verð svo stressuð og ég verð svo bara sett á því sem ég er að gera þannig já, ég fer að líð þennan pakka sko, bara ekki dyrfast að missa þess að næsti lyfti en ég lendi því ég var að keppa á síðasta móti að ég misti allar þrjá lyftunar ég var að taka snörin og bombaði snats bara allar þrjá lyftunar bara feilaði þeim. Það var mikið stress, sko. Reit. Bara slæmi dagur þá. Já, mjög reið, já. Nei, það var ekki góð dagur, sko. Líka bara, vorum að keppi rúminni og það var úksla mikil tímamismunur og allir þreyttir og við vorum þrjár íslenskar í hóp með tvo þjálfara sem er alltaf lítið vanlega maður einn með tvo þjálfara. Já, ok. Og það var bara svo úksla mikið chaos og allir þreyttir og bara... Já. En þú klikkar á svona lyftu, kemur engin svona smá ef í hausinn eða má það bara ekki gerast? Ég hef ekki lent í því, sko. Ég, þú veist að það er aldrei efi, ekki fyrir mig. Ég er alltaf bara með fulla trú. Já, einmitt. En þú fórst búin að fara hvað, þú fórst búin að keppa í Svíþjóð, Rúmeníu og hvað, Sáti Arabíu? Já, ég er búin að keppa í Sáti Arabíu og Pólandi og Albaníu og Krít og mögulegt, sko, Mexíko. Jú, ábúin að ára. Hvað ára var það? Hvað sagði? Þú fórst á EM? Ég fara á EM nokkur sinnum. Já, það þurfa vannst velun, var það? Já, EM í Pólandi, það var ekki fyrra, þá 2022. Já, getur lýst fyrir okkur bara svona
ferðalæðin og öllu sem tengdist EM? Já, sko, ég fór með Eggerti sem að var búin að vera þjálfarinn minn frekar lengi. Fórum saman til Póllands og hérna og bara það var búið að ganga ógislega vel á æfingum og mér leiði vel að núti og var einmitt aðlega með vinkonu minni, hún er Jeanette frá Finnlandi. Okay. Og við svolítið vorum svona, þetta var, það var mjög mikil keppni þarna. Mm. Þetta var mikil barátta og ég náði næst hæstu þyngdinni í snörun. Mm. Hún var hana fyrir ofan mig. Mm. Og svo gekk ekkert eitthvað svona svakalega vel í klín og jerk. En ég var, ég labbaði upp á pallinn til að taka síðustu lyftina clean jerk. Mm-hmm. Og ég vissi bara, ef ég næsar lyftu, þá er ég komið með 3 silfur. Ef ég næn ekki, já, okay. Þá er ekkert silfur. Eða ekkert silfur í tótal. Myndir þú fá 3 silfur eða myndir násar lyftu, annars ekkert? Nei, þú veist, ég myndi fá bara 1 silfur í hérna snörun. Já. Ég er búin að ná því. Já, varstu búin að ná því, ok. Já, okay. Það var, þú veist, ef ég næst að lyftu, þá var ég líka komið silfur í clean jerk og tótalinu. Já, og tótalinu, já, ok. Já, þannig það var svona, það var mikil pressa, en ég held að það hafi haft góð áhrif á mig. Mm-hmm. Bara gaf mér þetta ekstra adrenalín og, já. Og hvernig leiðir þetta að þú droppar þessara stöngu niður? Mér leið svo vel. Já, það til vítja að segja sem ég bara, ég negli stönginni niður og bara, já. Ég var heiminn lifandi, sko. Ókvæslega glæði. Hvernig var að fara til Sáti Arabíu líka? Það er svona, það var ekki margir farið þanga, kannski. Hörku menninga það? Já. Jú, svakaleg. Það var rosa skrítið, sko. Stelpa lendi upp á hérna hótelinu, þú veist, maður á að vera frekar safe á hótelu. Mm. Við erum annað keppendur, þið vita að við erum að koma frá öðrum löndum og erum ekki, tilurum ekki þessari menningu. En það var stelpa sem lenti að hún ætlaði bara að fara upp í sundlaugina og hún var bara reikin burtu. Bara að þú ert kona og átti ekki að vera hennar. Bara svona þannig. Nei. Já, frá Bretlandi. Og ég fann alveg fyrir því þegar ég fór hérna, þegar fórum út að hótelinu, fórum í búðir að fá okkur að borða eitthvað svona leis. Að þá var alveg, ég labbaði bara út í mínum æfingafötu með hárum mitt úti og allt þannig og ég fekk bara, stóð bara allir að stara og gangi, skilju. Náttúrulega alla konanna eru með slæðu að, þú veist, hijab eða niqab eitthvað svona þannig. Og við einu þannig bara stöndum út, eins og veit ekki hvað. Já, mér finnst þess að því er ekki komið, það lítur að vera svo mikið að ferða fólki hérna líka. Að fólk lítur að, eru þau ekkert að átta sig á þessu það? Ég veit ekki, eða þú veist, ég tók ekki eftir mikið að ferða fólki, geti verið bara staðarinn, þú veist, nákvæmlega staðarinn sem við varum á. En við vorum einu sem að vorum ekki, þú veist, með þetta. Hijabi? Jó, hijab. Já. Þeir eru líka svona 200 árum bara eftir öðrum. Já, þannig sko. Og líka kallanir, þeir eru allir í svona hvítum búningum með klúta. Þetta er alveg kúl, sko, mest það svo kúl og ógæslega gaman að sjá þetta. En mann líður óþægilega þannig, mann passar ekki inn og öllum finnst þú vera skrítin. Heldur ég myndi púlita þenni lögveginum? Já. Það ekki? Var það samt ekki svolítið skrítið? Já. Það ekki verið mjög skrítið, sko. Mál með mig ég púla svona öðru í þessi föt, sko. Já. Var það ekki Sáti Arabíu sem að konur mátti ekki taka bílpróf? Það er þetta búið að breyta í núna, sko, nýla. Já, ég það er rúst. Það voru ekkert marga konur sem voru að keira, sko. Nei. Það voru kallandi sem voru að keira. Já. En hvernig var að vera að eins og bara keppa og ég var ógislega heitt þarna og... Jú, vákvar heitt og svo rakt. Mm-hmm. Það var rosalegt. Tók þetta miklu orku úr þér og... Sko, það var, við vorum ógislega heppin með, bara þau kunna á þetta, þú veist, það vill enginn vera inni í 40 gráðum, þannig þau eru með góðar loftræsingu og þannig, og sjá til þess að við fáum það á mótinu, þú veist, það voru viftur og allt svona, þannig ég fann ekki fyrir því ég var að keppa. Okay. En bara leið og labbaðar út af hótelherbygginu þá, nei, hótelinu, þá bara fannst, fyrst bara vegg bara. Bara veggur, nákvæmlega, já. Gekk þið vel á hóðum? Já, mér gekk mjög vel. Þá var ég búin að vera, þá var ég búin að keppa í frekar langan tíma, var bara búin að vera að æfa og var ekki svona búin að testa virkilega hvað ég gæti. Já. Þannig að ég komið mjög mikið óvart, náði Nils og Sexy Clean and Jerk sem var bara, mér fannst það svakalegt. Já. Já, bara, vá, wow, ok, geggja. Það er rúsalegt. Er eitthvað mót framöndan hjá þér? Já, það eru 3 mót núna eftir árunni, eða svona 3 stór mót, þá NM Senior, NM Junior og HM Junior. Og öll þessi 3 mót eru á, þú veist, þau eru öll mjög þjætt, stutt á milli.
En ég þarf veldig að velja, þú veist, hvað móti fer á, ég held ég get ekki farið á öll, bara ómikið ála og missa ómikið á skóla. Þannig ég svona eftir að velja hvað móti fer á. En ég mun 100% fara á HM Junior. Já. Það er ákveðið, sko. Er einhver stelpa eða gör eitthvað sem hefur verið að keppa jafn mikið og þú á þessum aldrei eða? Ég var farið sko listan, mann eitthvað, ólum einhvað á netinu, ætla að síja Já, það var bara röð, bara af mótum sem þú búin að keppa sko. Já, þú búin að keppa mjög mikið. Já. Sko það er, ég myndi segja, bara okkar fremsta liftingakona, hún er Eygló Fanda. Já, já. Hún er aðeins eldri, hún er að keppa í U23 núna. En hún stefnir á París, þú veist, Ólympíuleikana. Hún er alveg þar, miklu betur en ég. Og svo er líka fullt af krökkum sem er að keppa, sem er að fara með mér á þessu mót. Þú veist, núna í Pólandi, ég fór ekki ein út. Það eru aðra stelpur sem voru að keppa. Já, ég er ekkit eina í þessu, sko. Þú hefur nokkur ár til að ná henni. Já, mikið rétt, sko. Hvernig eru tölunar, svona eins og þegar fólk er, þegar konur eru aðeins eldri, er þetta að fara upp í bara 140 kíló eða eitthvað? Já. Á HM, þú veist, bestu liftingakonar, þær taka 140 clean jerk, ekki mál, sko. Það er rosalegt. Já, og Eygló, hún, þú veist, hún er að snara 100 og clean jerk að 120, þú veist, eitthvað sem þess. Það er rosalegt. Hérna, ég var spáðið að því, hérna, við langar að fara í spurninguna sem hún spurði einu sinni. Já, farið það. Já. Það er bara. Getur þú sett hérna? Ég held ég veit ekki að það. Já. Getur þú sett hérna? Hérna fyrsta skrifsjótið á skjáin. Það er sko, það er spurt þig. Hérna, þú fylgdur einn held ég. Já, það er spurt þig sem sagt. Blaðamaður, ég maður ekki, varst þú að 16 ára að það? Já. Já. Nei, þetta, ok, ég er að tala jú, það var, nei, þetta er þetta, já. Það er spurt ég það, fyrir þetta er svolítið skrítið spurning, þá fréttum maður spyr, hvað segja þá hinna stelpunar, er ekkert að vera að glápa í laumi á svona ríkalegar valkyrjur í styrduglöðunum? Já, þetta er rosalega. Ég fekk þessa spurningu. Já. Og sko, og líka bara fyrirsögnin, ég sagði þetta aldrei, sko. Nei. Ég sagði aldrei auðvitað alltaf glápta á hann, en hann er að kóta mig þarna. Já, ég las nefnilega ítali, sko. Já. Þetta svona tók augum mín. Já, og þetta falagt vitaði með þetta og þetta var GFF og allt, sko, geggja. Já. Hvað er þetta? Ég veit að ég hugsa ekki svona mikið út í þetta, þetta er ekki þessi spurningu. Nei. Ég var bara ekki svona, bara hugsaði svona, nei. Eða, þú veist, ég hef aldrei pælt í þessu og bara akkur myndir að spyrja þessu en ég á bara hvað. Þetta er líka orða svo, er ekki alltaf verið að glaupa í laum og svona ríkarlegar valkyrjur í styrtuklefun? Þetta er mjög perraleg spurning. Ég veit að sko, þetta er weird. Þetta er mjög furðulegt, sko. Já. Eitthvað sem vott kannski ekki, vott náttúrulega ekki að spyrja neina mannuski að Nei. En, bara, hvað þá kannski, já, komst þið 16 ára þannig. Já, ég held það, sko. Já. Þetta er aðeins svo mikið. Ég meina, svona er þetta. Já, ég fekk nóg aðtigli. Já. Það var fínt, sko. Já. Nokkra fólóið þessu Instagram og svona. Já. Þetta er fyrir aðtigli nýðug. Sko, í kringum þetta, þá hérna, ég bjó í Svíþjóð og náttúrulega Svíarnir er ekkert að skoða MBL og svoleiðis, þannig sænsku vinur mínu vissu ekkert að þessu. Og ég náttúrulega var ekkert á Íslandi, þannig að vinur mínu á Íslandi voru heldur ekkert mikið að tala um þetta. Þannig ég var svolítið bara svona eini í þessu, skilur. Ég sá að þetta var hann einn á Twitter og GFF og ég sá kommentarkerfi og allt þetta. Og mér fannst það svolítið óþægilegt bara að, þú veist, bara svona út á umræðaefninu, að þetta bara ég, eitthvað svona inn í búningsklefum og svona svoleiðis, mér fannst það mjög óþægilegt, en svona athygli, mér finnst það allt í lagi, sko, það fer ekki dýrlega mig. Það hefði, þú veist, það hefði getið að verið, sko, skemmtilegri fyrirsögn, ekki einhvað sem þú ert búin að gera ekki á mótinu. Það var nákvæmlega sem þetta fannak var að segja, Já. Því ég setti Íslandsmet í snörun. Já, en það var ekki það hefur hægt að hafa það í fyrirsögninni sko. Já, nákvæmlega. Fáum vonandi skemmtleri grein og þessu viðtali bara. Já, vonandi. Svo erum við með sko, við erum með na, þú veist, hvað er, hvort myndur frekar þú fara, ertu með fleiri já, ég er með nokkrari viðbót sko. Já. Bara að því við erum búin að vera svo latir, þú veist, hversu mikilvægt er fyrir fólk bara að hreyfa sig almennt, þú veist
svo mikilvægt. Ekki. Það, jú, þú veist, líkamlega andlega heilsa, þetta snýst allt hreyfingu og holt mataræði, sko. En hvað með bara að fara í magaður með svunduðaðgerð? Ég er nýbúin í svunduðaðgerð. Ég veit ekki alveg hvað er. Sko, magaður með þá minkast maginn, þannig getur bara ekki borðað, nei, þannig þú grennist. Já, hann fór í það fyrst okay. Og svo grennistu það rætt að skinnið. Já, var, já, já, já. Þarf það að vera svunduð til að laga það. Já, já. Þannig hann fór í bæði, sko. Já, ég er að ná mér úr því, sko. Já. Ég er svona, ég vera samt alveg í gyminu af og til, sko. Já. En. Nei, veistu ekki, ég ætla. Já. Það gerist ekki nóg, sko. Já, ég ætla ekki að setja út á það, sko. Nei. Nei. Það er samt svind, sko. Maður á ekki að gera það, sko. En ég var náttúrulega 135 kíló, sko. Já, en þú veist, þú varst náttúrulega með matafíkn, sko. Já, með matafíkn, sko. Það er líka máli, ég hef aldrei verið þar. Ég hef aldrei verið í yfirþyngd eða eitthvað svona svakala að ströggla með mataræði. Já. Þannig það er úkslega auðvelt fyrir mig að segja, fara bara gymmið og borða það hot, skilji. Já, já. Mér langaði líka að spyrja, hvað þarf maður að borða mikið á dag þegar þú ert að lyfta svona þungu? Þarf það að borða slatta? Sko, já, ég þarf að borða mikið og ég ætti að borða mikið. Já. Ég kannski gera það ekki, ég einhvern veginn hef alltaf verið mjög svona chill yfir mataræði. Ég fylgi prógraminu og þjálfarinu mínum þegar kemur að þjálfun, en þegar kemur að mataræðinu þá borða ég bara það sem að mér langar þegar mér langar. Já. Hef alltaf gert það og það hefur bara hendað mér frekar vel. Já. Sem er hvað þá? Hvað, hvernig er svona mataræði? Sko... Það fer eftir, sko, ég er búin að vera svolítið, svona, svolítið að ströggla með mataræðið, bara ég er ekki búin að borða ná. Ég er á hérna húðlifjum sem enda Degutan okay. og ein aukaverkun þar er hérna listaleysi okay. og ég er líka, þú veist, að glíma að kvíða og það ítir undir það enda já. Frekar. Þannig ég svona, er búin að vera síðustu mánuði svolítið bara svona einn daginn borða ég ekki neitt og svo borða ég óksla mikið, óksla holt og svo óksla mikið, óksla óholt og svo ekki neitt og bara svona óksla mikið upp og niður sem er ekki bara gott, sko. Já. En núna bara upp síkastið þá er einhvern veginn bara búin að ná að breyta mindsetinu mínu. Ég nennast ekki lengur, mér líður ekki vel þegar ég er ekki að borða neitt. Já. Þannig ég er svona núna sístu vikur farin að þess að ríða mig í gang og þá er ég að ég er mikið að vinna með skyr, egg, kjúklingur og hrísgrjón. Ég var alltaf að borða mikið hakk, en ég einhvern veginn borða mikið af því, fekk leið af því. Þannig að ég hef ekki verið mikið í því núna. Okay. En líka bara, þú veist, hlæðsla og ástir og, þú veist, banani og svo svona. Já, bara holdi eiginlega þá. Já, bara, og, þú veist, reyna að borða hreint. Já. Það er svona mitt markmið. Þú ert að geta hendi kjötfass og kartöflum ús bakningu. Ekki alveg, sko. Ef þú talar kvíða, ert þú mikið kvíða? Já, ég... Við erum báðir á, sko, kvíða og þunglindislu, sko. Já, já, við tengjum við það. Já. Ertu þá hul eða eitthvað svo leysið? Ég er búin að vera sálfræðingi og hún er búin að hjálpa mér ótrúlega mikið með þetta. Ég er bara mjög góð núna, sko. En ég fæ svona, þú veist, ég er undir miklu álagi þegar mikið að gera í skólanum og svona þá kemur þetta upp, sko. Já. En já, ég myndi ekki segja ég var með eitthvað svakalega mikinn kvíða, þú veist, ekki lengur allavega. Nei. En ég var alveg þeim stað þar sem þetta var mjög hamlandi og ég, þú veist, ég bara gat ekki fara að æfingu og bara gat ekki gert neitt, skilur. Það er það sem kvíðin gerir. Já, nákvæmlega. En já, þú veist, sem betur fer, fór ég til sálfræðings og náði að tala þetta og hún gaf mér ráð og gat hjálpa mér mjög mikið. Það sem við skeggja er að, þú veist, 18 ára stelpa getur talað þú veist, kvíða og sálfræðing og eitthvað svona. Það var búið að reyna að hamla mig í, þú veist, að fara þunglindisli, fara til sálfræðing og ég gerði það ekki fyrir nýja, þú veist, 28 ára þetta. Að ég hugsa bara, þú veist, ég er ekki að fara að taka einhver helslíf. Nei, ég veit það. Þú veist, vera með eitthvað svona. Þannig að geði þetta geta opnað umræðan og bara, og, þú veist, að það er bara flest allt fólk er að díla við þetta. Það er máli. Maður hugsa bara sjálfan sig, sko. Mjög hugrætt að þóra að segja frá þessu, sko. Já. Það er bara geðið, sko. Ég er mjög opið með þetta, sko. Ég tala þetta við vinnu mína og líka, þú veist, þau leita til mín. Og mér slíka svona eins og eftir að ég byrja að fara til sálfræðings, þá hef ég lært svo mikið sem ég get notað til þess að hjálpa vinnu mínum. Og líka bara einmitt að fara til sálfræðings, þú veist, mér finnst þetta að ég var feimnismál og ég mælu með fyrir flesta að fara til sálfræðings. 100%. Þú veist, að þú getur talað allt. Já. Og hann getur hjálpa þér með allt. Nákvæmlega. Það er bara Aron, ég veit ekki hvað svo þú ert búin að fara að helda. Ég er mjög oft í að sálfræðingu. Ég er EMDR meðferð líka, sko. Ég líka. Já, gerðu þig.
Það er búið að hjálpa mér. Þetta er enginn stofinni? Nei, ég er endur að kvíða með frá stundum, sko. En þetta virkar ótrúlega vel, sko. Já. Fólk nefnilega heldur að Aron sé svona harði gæinn, sko. Já. Svo erum við bara til lillir inn í okkur, sko. Já. Svo hann er. Já. Það eru allir. Erum bara, hérna. Og túnmjúkur, sko. Já, túnmjúkur, nefnilega, sko. Við erum nefnilega. Nei, hérna, hefurðu farið í kaldakari? Kaldakari? Já. Já, ég hef farið í, ég farið í kaldasturtur. Já. Og mista ekki ekki. Það bara. Hvað er það að taka? 30 sekúndur? Ég tek bara sem ég höndla. Já, já. Okay. Veist, ef þetta mjög snemma á mótnana, þá var það minni tími, sko. Já. Ok, ok. Skilji, skilji. Finnst það að hjálpa hausnum að fara í kuldan? Já, það lætur mér líka mjög vel, sko. Já. Já. Veistu, vissuru að ég er svona kaldakarskall, sko. Já. Og einna, já, fara í kalda, eða bara kaldasturtu eða kaldakari í 30 sekundur í tíu dagir röð, þá minkar að harsbýðs per minutu 20-30 slög. Það tjóka? Nei. Vá. Svo verða. Vá. Vísendileg staðirreind. Ok. Það er rosa. Þannig, já, 30 sek. Já. Þá minkar að harsbýðs per minutu 20-30 slög sem minkar þá auðvitað kvíða og allt svolítið með því, sko. Líka, hefur þú séð heimildamyndina Wim Hof, þannig að væs á YouTube eða? Það er rosalegt. Ég elska Wim Hof. Já. Hann er svo geggjaður. Sko. Það er rosalegt, sko. Já. Hann höndlar bara allt sem að venjulegt fólk er ekkert að höndla, sko. Já. Pabbi sýndi mér hans, sko. Mm-hmm. Já. Og hérna, einmitt, ég tók einhvern tímann, þú veist, öndunina hans, fór svo í kallt. Já, já. Fann ekki fyrir því. Nei, þetta er rosalegt, sko. Ég var datt í svona geðróf, sko. Já. Svona kaldakars geðróf, sko. Já. En ég var bara svona ekkert minna en 10 mínútur, helst já, var ekki svona 25. Skilji. Þú veist, þannig ég var orðin svona. Ís og eitthvað ekki. Jó. Hvað fórstu mest á þér? Ég fór mest í 25 mínútur. Já. Og ég ertu bara svo ketið til að brjóta ísinn, sko. Já. Það er gott fyrir því, já. Gott eitt ekki, sko. Nei, ég held ekki, sko. Það er takk fyrir ár til 5 mínútur, sko. Já. Ég er svona öfgamaður, sko. Já. En ég tók það, fór svo bara beint í Wim Hof og hitta mig upp og gera þetta allt, já, bara gera þetta allt. Maxa. Já, ég er með eina spurningu ára nú ferði í þessa liði. Já. Finnur eitthvað svona pressu að vera fyrirmynd fyrir aðra stelpur eða eitthvað svoleiðis? Ekki kannski pressu en að þú veist að það er eitthvað sem ég langar að gera. Svo ég hef sagt áður að mér langar að hvetja stelpur í að koma að æfa, þú veist, hvort sem það er ólía, crossfit eða bara byrja að reyfa sig. Þannig að það er allt svona, að það kemur mjög mikið frá mér. Það myndi ekki segja að vera pressa eitthvað svona frá öðrum að ég er að vera fullkominn og gera þetta og hitt og þannig, skilur. Já, bara gera þetta besta og standa það vel. Já, nákvæmlega. Og mér er líka bara ógæslega gaman að deila, þú veist, deila á Instagram og koma í podcast og svona, mér finnst það ógæslega gaman. Já, það gekk að fá því. Og það er engin fullkomin líka, það er gott að muna það, sko. Nákvæmlega. Það er bara geðveikt, sko. Ég er sko, ég er með hvað er, þetta er bara svona til að kynnast þér eins betur. Okay. Það er bara með, vilt þú taka með mér eða? Þú mátt taka þetta bara. Ég skal taka þetta bara, ok. Þú fær heiðurinn. Ég fær heiðurinn að þessu. Herðu, tilbúin. Er þetta hraðaspurningar það? Nei, ekki hraða, sko. Ok. Þetta er bara svona uppáhalds nokkobræð. Uppáhalds nokkobræð? Juicy Melba. Juicy Melba, já. Já, Melba, já. Uppáhalds bíómynd? Inception að Interstellar. Ok, mindfuck bíómyndir, sko. Já. Ég þarf að horfa svona sjösunum til að skilja þér, sko. En hefur þessi kamt á móti Kristó, eða? Nei. Þá tekur hana, 2002, með Jim Caviezel. Ok. Það er einn besta bíómynd allra tíma. Ok. Uppáhalds þættir? Ég horfa líka þætti, en ég er svona að byrja að horfa Gossip Girl eftir. Ok. Það er smá svona. Preach. Ok, Gossip Girl. Já. Uppáhaldsæfing, til að taka í gyminu. Beygir. Beygir, það er nýja beyan. Nýja beyan. Uppáhaldsmatur. Pizza. Já. Ef þetta væri svona, þetta er síðasta máltíðin sem hún farið á plándinu í jörð. Já. Myndur þú velja pizza? Já. Ok. Hvernig pizza? Væri það bara. Sko, fyrir eftir hvar, þú veist, ef þetta er svona eins og flatey, svona ítalspizza, þá fæ ég mér bara margarítu. Já. Það vil hafa hana bara mjög einfalt, já. Það er vel boring. Sko, já, ég veit það, og þú veist, og fólk heldur að ég sé að panta þetta, þetta er einhver ástæð, en ég er bara svona að panta margarítu að því mér finnst þú virkilega góð. Já, góð, já. Ég bara skil. Elska margarítu. En ef við erum að tala Dominos, þá, þú veist. Ég er alveg í Hawaii, sko. Ég vil ananas og pizza mína. Ég er mikill Hawaii maður líka, ekki. Jó. Ég er meat and cheese og kóktusósa, sko. Já, og ég reynda að það er rosa, það er gott, sko. Svo er líka að byrja, sko, bara þunglindi og kvíðin eftir hana, sko.
Það er alveg pizza sko. Já, það er alveg börn sko. Ég er mjög núllstiltur þegar ég kom með kassan sko. Já. En svo eftir þetta þá er ég vel erfiður sko. Já. Nei, ég lærði þetta hjá ömmu sko að setja kokteilsósa pizza. Já, það er rugla. Wow, sko. Ergla. Það er upp á hlaðvarp. Upp á hlaðvarp. Getur strákar. Upp á minningur æsku. Áttu eitthvað svona minningur sem hugsa bara Vá. Bara ást í vinnuskólunum bara reyta arfa sem er líklegast ekki Það er alveg dýft í þessari, ég annað með hana Sko, það fyrsta sem kemur upp í huga er örgulega bara grunnskólaböllin að Já. Fara á böll í garðaskóla með vinkurum mínum Það var svo skemmtilegt, Já. Það var svo góð stemmingi öllum og það var svona lítill sal þannig að það var að pakka Já. Og vorum alltaf að fá flóna og birnir og bara svona geggja artista Það er mjög góð minning Ég var alltaf eini fulli á grunnskólaböllum. Vöður þessi stemning hjá mér. Herðu, hvað er svona þín mestu mistök á ævinni? Er eitthvað svona, til eru bara svona, það málíkur er mistök sem bara lærðir síðan vel af, sko. Hvort það sé íþróttum eða whatever, sko. Þetta er góð spurning. Sko, því ég horfi voða lítið á, þú veist, tilbaka og er bara svona, það voru mistök. Já, þú getur sé kannski ekki reynslan. Uppáhaldsreynsla sem hefur lært þá lífinu. Uppáhaldsreynsla. Vá, ég veit það ekki. Mistaka laus, sko. Mistaka laus, ekki mistök. Nei, ég er ekki mistök, læri bara. Það er bara laus. Já, sko, þú veist, að búa í Svíþjóð, það var svona mesta reynsla sem að ég hef upplifað að svona fengi. Það er líka bara fínt svar. Já. Þú veist, breytu þessu bara mesta reynslu. Já, reynslu mesta tímabil í Svíþjóð, það var að búa í Svíþjóð. Ok. Þitt besta afrek á ævinni? Eða mesta afrek á ævinni? Silfur á EM. Æ, silfri. Já. Gamla góða. Hvað er svona vandræðalasta sem hefur lendi í? Vandræðalasta sem hefur lendi í? Já. Úf. Er eitthvað svona... Já, svo erfitt með að koma með svona svör. Mér langar svo mikið að segja, en ég er svona... Vá, vandræðalasta sem hefur lendi í. Ég, þú veist Ég var aldrei að feila eitthvað í lyftu fyrir fram að fullta fólki og það var ekkert Nei, sko, ok, það var endara frekar vandræðalegt þegar ég var á HM í Mexíkó og það leiði mig á sviðinni Leiði yfir? Já, stendana, ok, já Það var, þú veist, kannski það að hafi leiði yfir mig ekkert svaka vandræðalegt en bara að horfa tilbaka og horfa á þetta vídeo ég bara svona, oh my god, ég liggði hann á sviðinni bara eitthvað hristast bara Það var, mér leið vandræðalega eftir það. Það gerist það eftir lyftu? Já, ég var sem í miður lyftu, var að taka clean með stengina hérna uppi og, þú veist, ég var ekki búin að borða nóg, ekki búin að drekka nóg og ógislega heitt og mikið stress og svona, bara svona, já, þannig ég bara datt niður og, já. Hendurðu bara stönginu og... Sko, ég man ekki eftir neinu, þú veist, ég stend bara með stengina og svo var bara manni ekki neitt. Já. Rosa. En stöngin dettur fram, ég missa hana fram já. Sem var gott sko það var ekki ég að hendinni frá mér það var bara gerðnist já. ok Herri, ef getur farið aftur í tíman þú varst að mæta þinn að fyrstu æðingunni í liftingun hvað myndir þú segja að sjálfa þig? Ég myndi segja ég segi mér að byrja að borða ég var svo lítil og mjó þegar ég var að byrja og ef ég hefði byrjað að því ég var, þú veist já ég var bara svo lítil, svo lengi það var ekki fyrir en ég byrjaði virkilega að borða þá var ég virkilega sterk og líka bara þú veist ekkert hvað er að koma að þetta verið geggja you go, girl. Ég hefði aldrei búist við þessu veist, þegar ég var að byrja Þannig, passa matar að passa borða nóg já, bara, Ná, já, já. Emitt okay. Hvað er uppáhalds vinna sem þú verið í? Hefur þú verið í einhverjum vinnum? Já, ég var að, ég er eiginlega bara búin að vera þjálfa. Ég var að vinna í barnagæslinni í CrossFit Reykjavík 2019 eitthvað, eða 2018. Hvernig var það? Það var frekar, það var bara mjög rólegt, sko. Aha. Já, ég var að bara að leika einhverju krakka og horfa mynd með þeim og ekki svo leiðis. Reitt á leiðinni, sko, og svona kvíðakasti, sko. Hvað sagði þið? Reitt á leiðinni hjá mér, sko, já, það er svona barnagæsla heima, sko. Já. Kvíðakast, sko, en ég er með Ingimar, sko, hann á sjö krakka eða eitthvað, þannig ég leita mikið til hans. Já. Hvað er nóvember? Það er nóvember, lítil stelpa. Það voru þrjár stelpur og svo Jeppakall 69 á einmælinu. Jeppakalli, sko. Þannig, það er bara svolítið. Herði. Ég myndi segja að þjálfunin væri skemmtilegast. Mér er svo skemmtilegt að þetta. Já, geðvægt. Nefndu þrjár manneskjur sem hafa svona mest áhrif á líðið?
Mamma og pabbi, 100%. Þau eru algjörlega bara ástæðan fyrir að ég það sem ég í dag. Og ég ógislega þakklátt fyrir þau. Og maður verið fjórir. Já. Af því að ég byrjaði í þjálfinn hjá Sigga og Eggert. Og þöks ég þeim, veist, er ég hér í dag. Já, já. Þeir byggu til svo geggjaðan hóp. Í CrossFit Reykjavík og vorum öll að æfa saman og það var svo skemmtilegt og allir voru að leggja svo mikla vinnu á sig og, og við fórum í æfingaferðir og bara Siggi og Eggert, þeir bara stórt takk. Ég hef nefnilega heyrt það að sko, að þegar ég sé svona CrossFit, bara mynd á CrossFit aðingu, það hugsa ég bara, úff, þetta liður eitthvað farið, sko. Já. Svo heyrum að bara, að bara sé svo ógeðslega skemmtileg stemning, að sé svo gaman að það og allir tengja svo vel og eitthvað svona. Jöggi sagði það mitt líka, sko. Nefndu þrjár mannskjur sem hún lítur upp til sem væri þá kannski, þú veist, íþrótta fólk eða svona eitthvað svona idol eða eitthvað svoleiðis. Sko, ég myndi byrja á Þóru Kristínu. Hún er vinkona mín. Okay. Hún, ég fór að æfingu með henni daginn og hún er svolítið ástæðan fyrir að ég er komið með þetta mindset sem ég er með núna. Bara að, þú veist, hvernig ég ætla að borða og hvernig ég ætla að æfa. Okay. Hún var bara að taka til feiljur, bara þangur til þú getur ekki meira og bara meiri þyngd og þetta og ég var bara, vá, ég hef aldrei eftir svona hún er sterkar en ég, hún er miklu massar en ég og ég bara svona, ég lít ógæslega mikið eftir hennar, hún stendur sér mjög vel og svo elska ég Matty Rogers. Við hverju það? Hún er í olympísku liftingu frá Bandaríkjunum og hún er einmitt, hún er mikið búin að vera að tala þú veist, kvíða og þunglindi og svona svoleiðis bara svona andla heilsu og kefta olimpíuleikunum og ekki ekkið. Já, geðvægt. Þannig að hún er að opna þá umræðið og svona líka. Já. Geðvægt. Og er mjög góð í Óli, sko. Og svo myndi ég bara segja Eygló. Eygló Fandal. Já. Hún er í læknisfræðin á mig. Ok. Og er að stefna á olimpíuleikana. Já, geðvægt. Þú veist, það er að segja meira. Álæg, sko. Það er svakalegt. Já, það er rosalegt, sko. Hvað eru your goals? My goals. Mm-hmm. Sko, ég neginn fíla ekki að sitja með markmið. Ok. Mm-hmm. Markmið mitt goal er bara að mæta, gera mitt besta. Já. Gera mitt besta á hverjum degi. Já. Þú veist, ég einhvern veginn bara svona að sitja sem markmið, veist, það bara, það býti stress og býti pressu og það er einhvern veginn svona virkar ekki fyrir mig. Mm-hmm. Það er nóg fyrir mig bara að vakna og bara, ok, ég ætla bara að holdi það, ég ætla að mæta æfingu. Það er nóg. Já, ég ætla að gera mig besta. Já, nákvæmlega. Það getur mig virkað hinga til þetta. Já, einmitt. Það hefur alltaf verið mitt markmið og það virka. Já, já, það er bara gott. Það er líka, ef maður setur sér markmið, það annarkvort er það, þú veist, enda maður í sigri eða tapi. Já, nákvæmlega. En þú gerir bara, eða markmið þetta er bara alltaf að gera þetta besta. Já. Það er bara eftir að segja alltaf. Já. Við erum einmitt með mikið yfirlýsingum oft, sko, það er ekki að vel hjá okkur, þannig að maður eitthvað sér að segja að minna bara að reyna að gera sitt besta. Já, já, bara reyni sann svona að fara alltaf að vera svona kallinn. Já. Ég hefna, ef þú getið gefið mér eitthvað svona tips, ég var alltaf að vera að koma svona svundu að gera og nú fyrir að steytist í að fara að snatsa, sko. Mm-hmm. Ég er bara að fara svona sjöpirindarnámskeið fyrst og læra það. Hver væru tips? Ef ég myndi fara, veist, ég ætla að fara á mína fyrstu crossfit-æfingu eða liftingar-æfingu. Mm-hmm. Hvað væru svona tipsin? Að ég mæta bara, maxa öll settin, labbút, bara vel kassaður. Já, bara mæta, gera miklu meira en átt að gera. Já. Ekki tökst tæknina og bara já. Lappa út og bara aldrei koma aftur. Helst reyna að axla einhvern. Já. Það er geggja, sko. Já, gerir það. Verið eitthvað Gold's Gym hlýraból. Já. Já, fyrstu æfingunni. Það er svona vel síður hlýrabólur. Það er sérst í svona nýplunar. Vel opinn, sko. Bæði aftan og framan, sko. Sérst vel í baki, sko. Vel í baki. Valla bólur. Þetta er svona að mætir á fyrstu æfingunni í því, sko, að það er þetta kallinn, sko. Gjörsamlega kallinn, sko. Svo maður hittur ekki dættur í þrjárum vingur, sko. Nei, þú með sem ekki hæst. Já, með sem ekki hæst. Það er það. Herðu, það var hvað borðar auðvitað stælinn, en það er bara búið að koma fram. Já. Hvað æfir oft? Það var, já, það var fimm sinnum í viku. Tveggja tíma svona af og til. Ég er núna að reyna að minka af því að ég veit að ef ég bara harka að mér í nokkra vikur að bara sleppa þessu, þá hætti ég að vilja þetta. Já. Þú veist,
það einhvern veginn, þegar þú ert í þessa rútínu að vera að fá þér ís og vera að fá þér nammi og allt þetta, þá verða að vana og líka með þið fer að kreifa þetta. Ég hef alveg tekið, ég tók fyrir Íslandsmóti í CrossFit 2020, það var svo bara kvættaði út allan sigur. Og eftir Íslandsmóti þá fórum við að fá okkur ís öll saman sem við varum að keppa. Og ég stóð hann að mís minn, ég var bara, við nokkar ekkert í þetta. Ég var bara ekki búin að borða neitt, nammi að ísa, neitt þannig í, þú veist, einn og halva mánu eða tvo mánu, eitthvað svo leis. Þannig, þú veist, ég er ekki fyrir að gera það núna, sko, ég er ekki fyrir að kvætta allt út. En kannski, þú veist, ekki að mikið, sko. Nei, leifa sér einstakar sinn og bara vilta bara. Já, einmitt. Ég skil það. Það er eitthvað tilefni. Já. Það er stelpunum og máli fara að fá sig maður nammi eitthvað svo skil. Hvað tekur þú eftir 700 gram af nammi pókan í Hagkaup? Ég hef alveg tekið hann á kortari, sko. Já, leiði vel það. Já, nei. Alls ekki, sko. Ég hef tekið nammi póka og svo hef ég legið í klóstinu bara. Ég þarf helst að sleppi svo öllu, sko. Já, ég er líka svolítið þar, sko. Ef ég kaupi mér nammi, þá einhvern veginn bara klára ég það og klára það allt og hratt og ekki vel. Þannig ég svona er að vinna í því, sko. Ég fór einmitt í búðan að kefti bara kjúkling, kakk, egg og þetta dótt. Mér líður best þó, bæði mannum og mér er ekki óglatt. Já, og átt ekki, það er einmitt, þú veist, það sem ég er svo þakklátt með fyrir mömm pappa, það hefur aldrei verið til snakk eða nammi. Það bara, þú veist, og svona Nutella og svona, þannig þegar bara mamma pappi hafa þeir kefta, sem ég er ógæslega þakklátt fyrir. Þegar þetta er ekki til heima þér, þá borðar þetta ekki. Borða þau eru alltaf klín bara. Já, og mamma og pappi borða mjög holt. Það er rosalega þeir endur. Já, þau eru geggjir, sko. Já, eða þú ert með annað lið. Já, ég maður skjóti nokkrum, þú veist hvað, nokko, athlít og metasport. Já. Já. Hvernig gerist það? Sko, metasport var fyrir nokkrum árum, bara svona þegar metta var frekar nýbyrja, voru þið ennþá hérna, ég heldur voru í Ármúla eða Síðumúla einhverstaðar. Ok. Þeir sendu bara á með Instagram, bara viltu joina Metta Family eða vera tím Metta Sport, eitthvað þannig. Okay. Ég hef bara, já, fyrsta alveg spontið. Og þá bjóði ég í Svíþjóð og kom bara, þú veist, fór bara til þeirra annars lagi þegar ég kom heim. Og nokko var, sko, það er kona sem, og í liftingasamöndinni sem heitir Mariana. Hún sendi á mig í byrjun árs bara eitthvað svona, heyrði, það er búið að opna fyrir afreikssjóðin í nokko. Það er ekki skráði þig. Ég er svona, maður þarf að vera orðin átsuna, ég er ekki orðin átsuna, ég veit ekki með þetta, ég nefnir ekki eitthvað. Svo var ég í íslensku tíma og myndi þetta, fór hann nokko og bara skrifaði einhverja bull umsókn. Og senda inn og svo nokkrum vikum að mánuði setna og fekk ég bara símtal, bara, hæ, þetta er Fanny Nokko. Við erum ákveð að velja því afreikssjöðin. Ég var búin að gleyma þessu, ég hef aldrei að ég myndi vinna. Og svo er ég bara valinn og þau byggðu mér hérna samning. Já, klikka, það er hamingi með það. Takk hérna fyrir. Það er lítið stórt að vera með Nokko. Já, vá, ég var sjátt. Sko. Það er bara... Við náum ekki einhverjum sambandi við þá, sko. Hvað er svona, veistu hvað Íslands metið er bara hjá konum, veist, í jafnhendingu og snörun bara allra tíma, veist? Ég held að Eiklu sem með það 100 kíló í snörun, ég held að 122 í klínjörk. Ég held að það sé það mesta sem að kona, Íslands kona hefur tekið. Allra bæta það? Mér langar það, já. Ég er stefnið þangað, sko. Og já, þegar þú horfir á mig, hugsar og ég er miklu sterkar en þetta gerpi. Nei, alls ekki. Nei. Já, okay. Við erum eftir að láta hann að dæma hérna vídeoð mitt. Okay. Já. Förum við í myndbandi mitt og svo förum við yfir í þunni. Hann var nefnilega litlíka, ég er það, já, sko. Já, ég var... Okay. Berkjar 120 fyrir hátæði, sko. Já, ég var svona steragur, sko. Já, ég farið í gymmi með honum og mér leiði ekkert vel, sko. Nei, ekki þannig, sko. En ég myndi ekki náða alveg þessu í dag, kannski. Ég er svona sippari, sko. Já. Sjáan maður. Upp. Ok. Hvernig varstu þessi? Hvenær var þetta? Þetta var fyrir svona 5-6 árum. Vá. Já, þetta er þetta. Hvað var þetta mikið? 140 kíló. Ok. En ég voru styrum og svona þarna. Okay. Tælensku susti var nýtúpaður hérna á Íslandi þarna. Já. Það búin að vera virkur í kerfinu í einhverja 8 mánuði.
Veistu mikið tækni í backpressu eða ertu meira svona í tækninni? Ég tek ekki backpressu. Nei. Ég, þú veist, ég tali hversu oft ég tekið backpressu í lífinu mínu bara hérna sko. Já, það. Já. Þú ert ekki til því? Nei, aldrei. Af því, þú veist, við viljum ekki vera taka þessa hreyfingu. Nei. Þú veist, það skemmir fyrir. Já, já, ok. Já, þú vilt ekki vera svo ég var, svona lappum stífur. Nei. Ég var fastur svona á tímabili, sko. Já. Ræð, hann var Gold's Gym gaur sko og svo varum að tala um á hann sko. Já, er það? Já, með þess að verri sko, ég var í Animal, heitir það? Animal Pack. Animal Pack. Veistu hvað það er? Pack, ég get fundið myndum. Það er svona einu fyrir ofan Gold's Gym sko. Já, ég var þessi hérna sko. Já. Já, þessi típa sko. Stend Animal. Já. Grjótall. Neon litur. Neon gulu sko. Já, þetta er svona gæðin sem mætti gymmið, pre-workout og heldi beint upp í sig. Skólaði niður sko. Já. Alvöru kall sko. Ég var svona, nei, ég var svona alvöru gerpið þarna sko. Já. Var í 2.5 tíma bara alltaf með headphone sko. Já. Bara Beats by Dre, veist hvað það er? Já. Og eitthvað var að trubla, já, þessi talaði mig, það var bara, hei, þú veist að trubla mig núna, sko. Sæt það, headphones on, zone on. Já. Þú veist, það er svona ekki skemmtilegasta típan, það Nei. Ekki mikið að tala við aðra og svona. Nei, en þetta ekki flott lyftaði á stráknum? Jú, jú, þetta var mjög flott. Já, bara takk hella. Já, mér sýndist, þú veist, ég hefði þessi stórt atrið að rassin lyftist ekki upp. Já. Er það? Ég erum bara setti rassin alltaf upp. Já, hann á að haldast á bekknum. Hann á að haldast á bekknum. Og best að okay. Hefði farið, stoppa niður í, þá hefði þetta verið. Hann á að haldast á bekknum. Já. Ég hef alltaf verið að sjá okkur gaur að setja rassin upp, sko. Ég náði meira svolí, sko. Já, svindl, sko. Það er svind. Já. Þú nær meira að þú gera. Ah, ok, þá er ég ekki að ég á 90 og hvað 7 kíló í backpressu þá ég kannski bara, þú veist, 88 sko. Já, já, ég myndi segja það. Gæti verið. Ok, það er enda fókin skellur fyrir mér núna, sko. Ég veist, tók, hérna, kefti ég ykkur móti þegar ég var hvað 16 ári í kraftliftingum. Já. Veist, þannig alltaf þegar ég sé núna gauður að lifta upp rossinum og það var bara úff, þessi gauður bara endla. Kannski ekki sagt eitthvað við mig, að? Ég greinlega tók ekki eftir, sko. Tókst ekki eftir, rassin minni var að fara ofan bara stöngina, sko. Semi, sko. Okay, ég læti að heyra það næst. Jesus, það var allir verið að horfa á mig í gymminu og þú skellir hlæðan dinni, sko. Ég er að segja þér að þú hefur ekki verið að gera það með mér. Þú gera það örgulega bara að maxa. Ég maxa með þér. Ekki alltaf. Jú, við erum allir með að maxa. Maxum ekki alltaf. Bara, herri, sér eitthvað að koma inn, möxum. Já. Möxum þetta. Lúka vel, sko. Herðu, ef varstu meira? Nei, ég er góð. Hvort myndir þú frekar, þú til í það? Já. Þetta er ekkit eitthvað eins gróft og hefur verið hjá okkur enn svolítið, sko. Þetta er bara svona. Herðu, fyrsta er, vera mjög miðaldra að nota hárvöru frá næstu matvöruverslun eða sína hárinu þínu ást sem að það skila og nota vöruna frá Waterclouds. Tvö. Það er ekki, þú tjekkar á vörunum og lætur okkur svo við að review vistla sko tvö, að þú fá gáfuna þínar núna fá gáfuna sem varst með í fymta bekk í heilt ár eða fá skot af Nóróvikinu í næstu snatsliftu Shit, er það æfingu? Já, já, æfingu Ok, sko Það ég er eiginlega alltaf einu í gyminu mínu. Já. Þannig númer tvö væri kannski já, alveg... Já, myndi að hefnast alveg. Það myndi alveg slepp. Já, bara segja einhver frá. Já, en þú myndi veita það sko en, veist? Já, en alltaf ef ég væri með gáðan að minni fyndabæk, sko, þá myndi ég ekkert vera hérna, þú veist, ég geti ekkert vera að lifta, ég myndi ekki kunna. Nei, reyndi. Þannig, heilt ár... Já. Já. No row. Herðu, þú farið að velja, þú farið bara að fara í kaldakarið eða sánu? Kaldakarið? Ég fer lítið í sánu. Já, það? Já, og ég held að, já, kaldakarið er örgulega, frekar. Ég held að ég myndi líka að nota meira ef ég ætti hennar heima. Já. Ég er bara með sturtuna og ég held að sé mikil svona... Ertu með svalir heima það er? Nei, ennum með pall. Já, áttu með pall. Já. Það getur bara, veistu hvað, þú getur bara farið í fitnessport, sett bara götustrákur hafið sendið. Já. Hefur séð kaldakarið þeim? Er það ekki bara svona jú, lítið úr svona jú, bara lítið. Plasti eða svona, já, já svo setur þú nokkra stangir, já, stangir. Fyrir bara vatni. Ég er með þetta bara, ég er á þriðju hæð, ég blokkar í búð, ég er með þetta bara svolum. Ég er alveg inn í fitnessport. Já, þengi. Það er bara neitt. Það er bara stafstátt. Ok, geggja. Það er bara svolum. Segðu líka bara, kvotu strákar að senda. Já. Ég gerði vel við þig. Það er svolítið. Þeir eru kóngar hérna blá sko. Herðu, að fréttamaður DVF myndi nappa myndbanda af þér larpa niður í Elliðadal eða mæta á næsta liftingamót með 30 cm tunnels í eyrunum. Ok, er larpa, er það svona að fara í búning og vera eitthvað svona... Já, lorsi, það er ílfæstu. Já, svona leika víkinga. Já, já, já. Nú, já.
Það er alveg töff, sko. Ég get ekki látið sjá mér larpa. Það er of mikið, sko. Vá, ég var að tala með það við pappa. Já. Að larpa. Það er ekki, ekki fyrir okkur, sko. Nei. Við höfum reymitt verið að reyna að fá, sko, einhvern svona kóngi í larp heiminum, sko. Já, já. Fá þess að kynnast því. Já. Já, ég senda á eitt, sko. Það er það vitlust, já. Já, manstu hvað hann heitir það? Nei, ég man ekki hvað hann heitir, okay. En þá var hann í Dungeons of Dragon roleplay. Já, ég senda á hann. Verðu, verðu þú til að Nei, þakka þær innilega. Ég kaftinn í Dungeons and Dragons og ég stunda ekki larp. Já. Ég bara svona, já, ok, keyja og mig, sko. Vó, wow. Sorry, bara fríkaði. Já, ég segi bara, viltu ekki bara kýla mig? Já, rottök. Bara, sorry, ég stuði um Já. Alveg rottök. Herðu, hvort myndur þú frekar vera valinn váhætræðstelpan í Ungfrú Ísland eða vera valinn cold therapy poturinn hjá Svavari Fitnessport? Hvað er fyrsta? Vá hætrætt stelpan í Hún frú Ísland það þessi þetta drikkur hérna eða vera bara fá post á Instagram og svafar í fitnessport bara á fitnessport síðuna bara cold therapy potur bara, þú ert bara andlit þeirra örgulega tvö það já. Er eitthvað sem ég 100% stið og bara vil, þú veist að fleiri fari að stunda enn ef við breyðum sér vinsælasta stelpan í Hún frú Ísland Ég held ég vil ekki, ég ekki ungfrú Ísland típa og ég held ég vil ekki vera eitthvað tengd því, sko. Nei, nei, ok, ok. Eru hvort myndir frekar hætt að hlusta á tónlist eða hætt að horfa á bíómyndir? Hætt að hlusta tónlist. Nei, hætt að horfa á bíómyndir. Hætt að horfa á bíómyndir. Hætt ekki hlusta á hætt að hlusta tónlist. Nei. Ó, ok. Ég var ekki mistur með annars, sko. Snögg. Bara ég verð að hafa tónlist. Já. Getur nefnt, ertu með eitthvað svona eitt lag þá hugsa bara að ég að fara ég að nú þarf ég að setja þetta lag á því að fara fucking á sér að lyftu. Já, það Rambo með Baxter. Rambo með Baxter. Já. Það á SoundCloud og hérna Spotify. Býtu, hvernig, það rock eða það er svona meira, það er svona techno hardstyle, eitthvað svona þannig. Já, svona hard techno. Já. Björgvin Kall Þetta? Já. Björgvin Kall talaði mikið hard techno. Það er þessi Nú fyrir eitthvað að koma. Sælir. Þetta minnum mig. Þetta eyrunum bara, já. Bara í maxvolíum þegar ég að lyfta þungt. Já, gæði. Sí, þetta minnum mig bara að lópa. Þegar maður líka ekki að hlusta á þetta í fartölu, sko. Nei, nei, nei. Þetta er lítið lægi, sko. Já. Þetta er geggjað í góðum eyrnatalum, sko. Já, ég ætla að búkmarka þetta. Við minnum nýta þetta lag. Ég ná ekki 97 kíló með rassin niður í bekk. Já, öruglega. Herðu, hvort myndur þú frekar? Falla á lyfjaprófi, en það var miskilningur, en það var enginn eftir að trúa því. Þú veist. Eða hætta í lyftingum og byrja bortennis. Vá. Wow. Sko, hérna, að falla á lyfjaprófi, ef það miskilningur, þá getur oft sýnt fram á það. Þú veist, að þú nærðu að sýna fram á það, þá færðu ekki að mikið bann. Þá færðu tvö ára eitthvað og getur svo haldið áfram. Okay. En það ekki fara að vera þannig, þannig. Er enginn að fara að trúa mér? Jú, ég get sagt þetta sé tvö ár, sko. Ok. Tveggja ára bann. Já. Það. Já, tekur það? Já. Hætta þetta bortennis? Ég bara, ég vonlaus í pingpong. Já, ég reyndar að pakka Aron í saman, sko. Já, hann er, ég meira vonlaus. Það engin unnlaugur á honum. Nei. Við höfum verið í vatna, sko, ég bara, já. Ég líka, sko. Já. Ég með þetta, þú veist. En já. Kúlan fer ekki þangað sem hún á að fara. Já. Og slæða bara fer hún ekkert annað. Já, svolítið ógislega skrítið. Þetta er ógislega skrítið. Já. Ég skil þetta ekki. Nei. Það er bara lífið þetta svo mikið í kringu þetta þjálfa og keppa. Það er svolítið erfitt að... Og þú veist, þetta gerist alveg. Það, ef þú tekur, þú veist, þú veist bara kreatín eða púður eða proteindauft, það getur verið svona contaminated. Þú getur fengið kefti kreatín, tekja og svo fallið á lyfjaprófi og þú getur komið með sampól úr þessu kreatín og heldur að hafa verið það og þú testa finna efni sem að fundi í þér í batsinu þá ertu góður sko, en þú færð samt alveg, þú veist, bann okay. John Jones, þú veist hvað það er hann sagði þetta alltaf, sko, hann fengið svona prótindust sem að hefði verið en ég held að þetta prótindust, þetta er kreatín hann fengið svona tvis og þrís og sko Ég held að hafi verið eitthvað annað í honum. Máli er sko, það er náttúrulega fun fact. Svavar í fitnessport var að, ég ætla að segja, þú ert rugglaður. Það var að segja, það er fun fact. Það er aldrei verið keypt prótein að kreatín í fitnessport og fólk við fallið á lyfjaprófi. Nei. Það var að senda það á mig. Já. Það geggjað. Svavar í kóngurinn. Já. Herðu. Ertu með mynd á honum?
Svavar í fitnessból? Já, ég kannski kannast ég við hann. Hann er algjör kóngur, sko. Já. Þetta er bara... Á fitnessból. Það er alveg mörg fyrirtæki sem eru með svona batstest. Já, já, þetta er smiðjuvegurinn. Já, þetta er sko, þetta er farsælasta fitnessbúð landsins. Já. Maður sér líka bara á honum að hann lyftir, sko. Já. Já, já, hann er ekki að bulla, hann er að nota við vöruna. List út lifts. Mm-hmm. Hann ég, selur ekki vöruna sem hann notar ekki. Já. Nei. Hann er á okkur. Sem er til sjölu. Já, já, ok. Hann er með 1300 vöru sem er bara í gangum daglega. Herðu, það eru nokkar rættir. Mm-hmm. Taka klukkutíma á saltbæk eða 4 tíma á róðuvélni. Klukkutíma á saltbæk. Aha. Já. Finnst þetta ekki erfitt? Það er bara... Nei, þú veist, 4 tíma á róðuvélni, það er bara já. Svipað að ég voru að taka í marathóninu, held ég. Já, ég hef tekið 20.5 marathónu á róðuvélni. Já, hvað er lengið því? Ég hef 2.29 eða 49, gæti verið 2.49. Það skipti ekki öllu máli. Nei, en þá sko, ég held maður að byrja bara að fá bruna svo rassin og Ístum. Já, algjörlega, sko. Já, já. Hendurnar á þér, þú veist, út að halda mm-hmm. En ok, hvað er klukkutíma á saltbæk? Mér er sinna að saltbæk eitthvað ógeðslegasta sem ég geri, sko. Fyrstu blöður eða varstu með griflur? Ég fer ekki gymmið á þess að vera með griflur. Nei, ég líka, sko. Já. Griflur. En þú ert alltaf með griflur? Hús, hárband, svitaband, allt, sko, já. Já. Hefur þú notað griflur, eða? Nei. Þú varst bara með siggið og... Já, ég samt var alveg að nota svona ólar. Já, já. Ekkert kjafta, sko. Maður sér alltaf gaurin að þegar hann er mætin í vöðurklass eða crossfit eitthvað og setja á sig grifflunar, þá veit maður að þetta í skæri mikið business, sko. Já. Það er svona... Í fokk í honum. Húðin yfir stöngina, það voru því hnepið líka. Já, já, já. Hérna, já, húðin þetta, vá. Ég er ekki að fara að fá að bólgustróka mín. Það er bara sólis. Það er alveg betra múf, sko. Herðu, þetta er ekki hvort myndirðu frekar þessi manneskiða hinn. Þetta er bara svona hvort myndirðu frekar vilja hanga með. Ok. Ok. Kleinið að Gummi Kíró. Þetta er svo gott. Sko, Gummi Kíró er pappi vinkonu minnar. Ok, geðvögt. Og Kleini er... Hann er bara Kleini, já. Ég held að væri bara ekkit eðla skemmtilegu dagur að vera með Kleina. Já. Bara litla ruggli sem hann væri. Ég held að vera að hanga með Kleina. Já, já. Ég myndi persónlega vel Gummi Kíró og láta hann taka hans í mig, sko. Já. Taka hans í skrokkinn á mig, sko. Pappi minn er osteopati, þannig ég er með það. Já, það, já, já, ok. Ef ég er eitthvað stíf, sko, ég þarf ekki. Pappi, þinn er greinlega eitthvað geit, sko. Ég er geitinn. Já, ég veit það. Við þurfum greinlega að fá pappa minn bara líka, sko. Það er að fá alltaf fjölluna þeim, sko. Það er að fá að fæðast bara inn í þetta. Já. Ég veit það. Bara... Það er svo heppin. Það er lúksus. Herðu, sunnum við eina sér að Örgulega Sunnum Einars. Aha, já. Já, ég veit ekki, þeir eru svona svo lík. Eða þeir eru svona eila örgulega sampakkin. Já, já. Það þú veist, ég var til að fara til útlanda með Sunnum Einars eða hvað hann. Já, já, já. Það var örgulega geggja. Já, svona Instagram. Já, láta hann taka myndir á mér. Já, já, já. Ég myndi alveg taka klukkutum til mér byrna glý, sko. Já. En þú? Já, sjálfsög. Já. Ok. Herðu, Ronny Gonnið að Maggi Mix? Ronny Gunn eða Maggi Mix? Já. Sko, Maggi Mix segir hæfi mig þegar ég sé hann. Já, Maggi Mix er líka, ég er ekki jóka, ég er búin að vera í sambandið Maggi Mix bara í svona 8 ár, sko. Já. Hann er ekki eðla skemmtileg. Ég myndi líka segja hæ núna, sko. Já. Já, hæ. Já, Ronny Gunn, fyrst hann segir hæfi mig, já. Já, ok. Ég hef bara kallt 69 eða Cristiano Ronaldo. Ronaldo, sorry. Ég er henni. Ég er nú búin að vera með þér og klíkt sem hann þar tast að Ronaldo líka Þú getur lært alveg ótrúlega mikið að mér sko. Já. En ok. Örglega sko. Ég lappa bara út sem lúsir. Það er bara svolítið. Svo er þetta hvort gælutir verður til að eiga hænskur bólabítur eða villiköttur? Villiköttur? Þá svona Er þetta kattamann? Nei, ég er að spyrja villiköttur. Er það að þú veist Það er bara að finna kött á Ingólfstorgi þar ég tekað með mér heim. Á þannig? Já, það er bara eiga sem gælutir. Köttin í skeifinu, það hangum skeifinu. Já, tíu ekki eitthvað Bólabítur, er það bulldog? Já, svona risa stóri svona Já, ég myndi örugglega velja kött, sko. Já,
Ég á hund. Já. Áttu hund, hvernig? Já, kafapú. Þú kafapú. Já, það er kavalér og púðlu mix. Já, það. Kafapú. Ég hef ekki heyrt þetta áður. Já, æ. Þetta er ekki, já, æ, ég veit að það er svo sætur. Það er, vá, hann er þetta rosalur. Já. Hann er mjög fættur. Það er ekki mikið á svona Íslandi. Nei. Þannig, ég skil alveg að... Já. Við höfum ekki séð þá, já. En, sko, fer hann í klippingu? Já, hann fer í klippingu. Já, er það, er hann ekki snillingur eftir klippingu? Jú, jú, hann er geggjær. Ég dýrka hunda sem er nýbúin í klippingu, sko. Já. Helst bara orðin vel grillaðir, sko. Já, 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 já. Mjúkir, sko. Já, þú ætlar að sjá hann eftir styrstu, þeir eru búin að setja hann í bað. Já. Hann verður brjálaður, leipur út allt að hún kalt skilur, hann halda þess að hita og bara... Er hún svona að rúlla sér og... Já, já, já. Þegar hann fer í klippingu, er hann með svona skeggið? Hann er með skeggið, sko. Já. Hann fær svona klipp með draugina, svo er hann með skeggið. Bara, já, skeggið. Sko, hann er eins og gamall kall svona. Já, en sannsætir. Já, sannsætir, sko. Já, ég, sko, veist, já, já, ég elska ketti. Já, veistu hvernig, veistu hvað mikil vinna eiga enskan bólubít? Já, einmitt, það er... Þú ert að vera bara með bómul og sko alla daga og færi gegnum fellingar, sko. Þegar var bara að sjö lítrum bara og... Þetta er sama, mamma þurfti að gera þetta við mig fyrir sjö árum. Það varum bara að taka, já, taka fellingarna, svo kem ekki núningsár og bara slef hérna, elsku fellin minn. Þástu myndina honum í stóri í IA-treyjunni, það? Í að treyni, þú er náttúrulega skaganum. Ég er skagakall, sko, ég er það. Hann hafi bara fæðist of þungur, sko. Shit, nei. Ég er svona... Ég ætla að finna myndina. Ég er með hana hérna. Já, ertu með hana? Þannig kallinn, nýbúin að taka... Já, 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 já. Ok. Þú eru að sýna því. Málið er... Málið er að... Ég var byggður... Hvað er þú, Ingimar? Nú, þú myndir gróða. Varstu vörn, eða? Málið er, ég var einn í vörn, restin var frammi, já. Þetta var ég og markmaðurinn, sumir segja sko, já það aftalega markmaðurinn og komið fyrir fram mig, já. Sér bara svona sáum, en það er það, ég var nýbúin að vinna lottómótið þannig, ég kefti á bara Akranesvelli sko. Og æstu látum bara vera svona með honum í markinu það? Svona sem ég var þetta að keppa með eina ári yngri svona, það var högg fyrir mig, en ég tók titilinn heim. Það er enda geðvægt. Ég vann þetta eins og með Pálsindra sko. Já, ok. Já, ég var hörku leikmaður. Ég var ekki snöggur. Nei. En guð minn góður ekki að þrusa boltanum sko. Já, það var svona þín sérgrein. Ekki hittin reyndar. Þú veist, ég var alveg svíper. Já, þetta var vont þegar það var skítu sækir sko. Já. Þá þurfti ég að hlaupa nefnum sko. Ég fekk alltaf svona, varst þú ekki til því sem þau voru svona á yngri árum, það var leiðilega æfing, er ég að fá einhver helviti mikið í magan allt í einu? Jú, þetta verður sem ég skrítið aftur. Jú, það ekki? Já, það kom fyrir það. Já, ég var meitt í hnjánum í fimmleikunum, en ég man alveg eftir að maður var að líka alveg að nota þrek, hlaupa. Shit, er ég illt í hnjánum? Já, það er eitthvað. Já, ég finn fyrir því núna. Vó, það var bara að koma. Já, það er þetta mjög gott, sko. Fyrir tímasannig. Það var alltaf þegar var, sko, æfingi var búin, en það voru þú veist alltaf enda kannski einum Akranes svona hring í gegnum völlin. Þá bara, djöfull var ég að borða allt í einu maður. Þetta finnst mér nú skrýtið. Og þjálfarinn voru bara, guð minn almáttur. Ég er það bara 40 skiptir höð, sko. Svo sat ég bara á grasur með allir voru að hlaupa, bara að biða eftir að mamma myndi sækja mig. Já. Kæmist heim bara í Toblerone og Marland, sko. En alltaf þjálfararnir, þau eru ekkit að fara eitthvað að questiona þig. Þau bara, þau vita að þú ertu að ljúga en þau segja já. Já. Og þá heldur maður að maður sé ágæst. Já. Það er eitthvað annað en fimmleika. Já, æfði dans. Já. Það eru dans, ég er smá dansari. Já, svona semi. Strýtdansari. Já, svona, ég með þetta. Já, ok. Ég er alveg svona smá, sko. Já. Ég varst þá í strýtdans fyrst og, já, ok. Ég var í fimmleikum og svo byrjaði dans og var í dans og fimmleikum og svo fyrir crossfit og var í crossfit og dans og svo hætti ég dans. Já, já. Það er bara full vinna eiginlega. Já. Já. Bara... En hvernig ertu, að því voru svona dansari, hvernig er eins og að vera á böllum og svona, ertu eitthvað að púlla dansa þar? Já, ég er að búa til morspiti og ég morspiti tekið backflip og drakkar þessi þetta, sko. Þú fór svona hringur í kringu þig. Já, allir klappa. Já, það er rosa. Ég er einmitt klappari, sko. Þegar á klubba og svona, það byrja ég átt bara svona að klappa. Já, þessi finnur stemningun, sko. Já. Stuði! Já. Nei, veistu, ég er ekkert mikið eitthvað svona, ég er bara mjög basic, bara veist, þessi hérna, þú veist, það er þessi allir, já. Bara gamli góði, já. Koma svo, stuði hérna. Nákvæmlega. Smella svona. Já.
Já, það er þetta mjög lúðalegt sko. Það eru sem klappa og smetla. Þegar það eru algjöru lúðar sko. Já, það vil... Ekki klappa og smetla. Nei, ekki klappa og smetla. Það helst ofri hendur sko. Nei. Já, hvað er svona framöndan? Já. Bara svona eiginlega að reyna að koma mig tilbaka. Ég er búin að letta svo mikið og tók mig pásu því ég var hérna hafa mikið að gera í skólanum og dalt svolítið neður þannig ég svona, er bara að reyna að vinna mig upp aftur í þessar þyngdir sem ég átti Já. Þar þetta að vinna upp í einhverju þyngd þú veist líkamlega sjálf Já, sko, ég er búin að vera að keppa í 64 og svona ég veit ekki alveg hvort það sé hvort það hendi mér ég var alltaf í 71 þannig ég er að pæla að reyna að fara upp þangað aftur okay. og, Þar þetta þá þyngjast hvað mörg kíló? 66 Nei. 7 eða 64 í 71 7 þetta var bara að leifa þér að það er ekki það er ekki bara klukkutíma sko. Þetta er nemlig að máli sko. Já, og svo hvað, útskrifast bara úr skólanum og... já, emmitt, bara að reyna hérna, ég er það því bjó í Svíþjóð þá tók ég fyrsta ára menntaskóla þar já. Þannig ég, þú veist, ég basically að klára FG á 2 árum ég fjökk sem þetta eitthvað smá metið já Þannig að verða keisla núna, síðasta árið, bara ekki falla, veist, halda mig skipulegri og klára þetta. Já. Svo ég geti farið bara að gera sem ég vil, þú vera bara þjálfa og æfa. Já, já. Langar að gera það. Það farið ekki til útlanda að keppa núna næstunni eða það? HM Junior í Mexiko. Hvernig er svo, það? Það er í nóvember. Ok, gæðið. Og svo er hérna 2 Norðurlandamót, Junior og Senior í Rovaniemi í Finnlandi og Landskrúna í Svíþjóð. Okay, okay. Það er alltaf í svona heitin löndum eitthvað, Mexiko og það er næst er, hvað er þetta verður í nómur? Já, Mexiko. Já, það er í Mexiko, já, hann lúrt að fara aftur þangað. Aftur þangað. Það sem leiðið þig. Já, það sem leiðið mig. Er hægt að horfa á netinu? Fyrir fólk sem veit ekki, þú veist, er hægt að horfa á því að keppa á netinu? Eða? Já, ég set alltaf í story þegar ég er að keppa. Þá set ég linkin og já, það er bara inn á IWF International Weightlifting Federation síðinni og þú heitir Úlfhildur Arna bara á Insta Instagram, já, og við mælum með allir fólu það og hún er að pakka okkur saman vel þreytt, sko 3500 eða eitthvað já, 3400 eða hún er að dekki í það, sko já, það er helvíti gott það er geggjað, sko og líka, það er hægt að sjá, bara þú veist, mikið að liftum og öllu á Instagraminu já Það er bara geðvikt, sko. Við segjum bara, takk hérlega, haltu bara áfram mér og þú ert bara ógislega skemmtileg og bara framtíðin er björt hjá þér. Takk hérlega fyrir. Og heldur bara áfram að gera þetta allra besta á degi hverjum. Ógislega gaman að koma og þið líka bara skemmtilegir. Bara takk sem við leiðis. Kjærlega, þú tjekkar á Water Clouds, svo að var í fitnessport, það byrja að helsa. Þökkum ísbyrninum líka. Þökkum ísbyrninum fyrir, þannig við þökkum bara kjærlega fyrir okkur. Já. Takk kjærlega. Takk kjærlega.